Hayi, yona ibhola iyangidlidisa mna. Kwawuze kudlala iPirates. Tyhini, bahambe bevuma kodwa abasisi. Eh, bethunana, ungaveza isisu esinje? Hayi, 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 khawutsho. Esingathi ngumhlehlo wedonki. Hayi, amabele mfonini ingathi yinkawu le ingumdlezana. Okanye injakazi efelwe ngabo bantwana ibatye kwawubo bantwana bayo. Tyhini! Hey, awunantloni Ayanda Ndakisa. Fihla loo nto mani. Uthi abantu babonani? Tyhini! Imoto lo mfana wasemncinane sibe sesishwabene olu hlobo. Kwawubeka phi epha ko 40 into years. Uzabe seyinjani xa inje? Hayi Ayanda, nihame nikhulula nje madoda.